Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillahil qaili fi hadisil qudsi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak. Wa qala aidan khalaqtuka min nuril wajhi. Wa khalaqtul asya min nurika. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Syahadatan tunji qailaha min yaumis siham. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadaratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para ustadz, para muallimul Quran, otabeepon ru guru ngaji, kasatejeepon tanpa terkecuali sesanget beten kaula amul jeekin. Wa nahussu bidzikri reng sepoh beten kaula sekadima pengasuh daripada peguyuban perukunan manungso engkika dinto salerana semulja Kiai Pusar sesanget beten kaula amul jeekin. Juken kiai selain tanpa terkecuali neng epanggung kasateje epon sesanget beten kaula amul jeekin sanausah asma epon tong persetongah beten kaula tak bisa anyebutakin. Juken dekat keluarga besar peguyuban perukunan manungso beserta panitia malam samangken duken sesanget beten kaula amul jeekin. Pilih sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat, juken aparatur pemerintah sekadima dari kepala desa Bulai, desa Bulai, sareng perangkat epon sesanget beten kaula amul jeekin. Juken deka aparatur pemerintah dari Bapak TNI, Bapak Polri, juken anggota dewan kasateje epon sesanget beten kaula amul jeekin. Hadirin wal hadirat,
sepuh sarengan anom terundang sesangat beten kaula amol jeekin. Patut kerana beten kaula ebeje malam mangken panika nyambung ngaki ateh deka Allah, mamanyitong ateh deka Allah, manyabis ateh deka Allah subhanahu wa ta'ala sekadimma karena umur, karena kesehatan tor kesempatan detik malam samangken salaki eka takdir bi Allah kaangkui angrabuin de undangan ring sepuh beten kaula yakni Kiai Busar beserta keluarga besar paguyuban perukunan manungso sekadimma bermujalazah bermuwajjaha eka dinto tempat kaangkui tujuan aja mulja akiyah agung akiyah deka beber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga kaangkui ngeholen pujuk samadura pramila dari kepanika ngireng sampung ate deka Allah, pamanyitong ate deka Allah, panyabis ate deka Allah subhanahu wa ta'ala guna kaangkui ngator ragna pamuji sareng panyukor bitalafut alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat sarengan salam ngireng curah limpahkan mungku haribaan junjungan kita Sri Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena sabab dahirul Muhammad beten kaulah sarang para rabu sateja yang kes dari jurang kainaan nuju deka dataran kamuljaan, dari alam kepetengan yang kes nuju deka alam keterang benderangan, juga kalaban sabab batinul Muhammad beten kaulah sarang para rabu sateja ecipta bi Allah akatia samangken bedenah panika aja muljaakin agung-agungakin deka beber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pramila dari kepanika ngireng sambung ate deka Rasulullah, nyereng ator raki cinta beten kaula sarang para rabu sateja kalaben etan deui maos sholawat dek baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Hadirin wal hadirat sepuh sarengan anom sesangat beten kaula amol jeekin. Sablun epon beten kaula ngemben pakon, ngemben amanah dari reng sepuh beten kaula yakni Kiai Busar sekeluarga. Sablun beten kaula alanjut beten kaula nyuuna saporah setade betes epon kong langkong de para kiai jugen guru-guru beten kaula reng sepuh beten kaula sebede neng atas panggung jugen de ka bapak polisi bapak tentara satejenah beten kaula nyuuna saporah setade betes epon sekak dimah kabedeenah beten kaula cara panika ngude melana ejo juluki Kiai Anom karena ngude beten kaula aromasa cangkolang sekak dima abu debuan neng ajunan para rabu sateje
beten kaula cangkolang secek cangkolangah karena beten kaula mudah cara panikah nanging beten kaula memaksakan diri kaangkui akhir zaman abu debuan cara panikah tak lain ngemben amanah dari reng sepoh beten kaula ngemben amanah dari guru beten kaula yakni al-maufurlah Kiai Haji Ismail si Macan Madura kaula ponakanna pramila dari kepanikah beten kaula sakalan nagi nyona sapora setade betes epon para rabu hadirin wal hadirat sepoh sarangan anom sesanget beten kaula amol jeekin nika ampon bulan rasol lagi bulan rasol lastare pon Robiul Awal lastare samangken Robiul Akhir nggih lastare pon amolot nggih nanging amolot benigun bulan molot Bu manabi ngireng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nika saben malam Senin sampai hari Senin. Nanging mun secara hakikatnya nika saben malam nika tetap amolot. Samoga para rabu sateja samoga ngaulia kilian syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samoga pagi yakwa umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Nanging cek ter kabater para rabu sateja gela ampon edo buaki sareng Kiai Busar sekadimma Kanjeng Nabi adebu man ta'dhima maulidi wajabat lahu syafaatin mi yaumil qiyamah. La sapa abaila orangnya tak tahu ka orang kaper apa boleh orang Islam manabi aja muljakin agung ngakin dek kabeber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nika wajib ngoleh syafaat pagi iare kiamat. Contoh akatia Abu Lahab gela ampon sakoni edebuaki sampayaki sareng Kiai Busar sekadimma Abu Lahab nika kaper deka Rasulullah nanging Abu Lahab darina aja muljaakin ngakin deka beber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nika ngaule syafaat sekadimma saben malam Senin jugan are Senin nika epaprai dari seksa epon Allah neng naraka careta epon reng kesa korang langkong enalekana Rasulullah beber dekatunya sekadimma Abu Lahab keduan budak keduan Asma Suwaibah enalekana Suwaibah panika mereng bertanah kabar sekadimma Siti Aminah ampon ngalahir lagi seorang laki-laki yang sangat bercahaya segenteng talebet luar biasa dari nabungana Suwaibah alaporan deka Abu Lahab sekadimma Suwaibah alaporan Tuan Lahab ya apa Suwaibah kerua Siti Aminah ampon ngalahir lagi nak kanak beji gonteng sangat luar biasa Tuan Lahab sekadimma gonteng salerana Abu Lahab tanpa disadari senengnya bungana sangat luar biasa sekadimma jika ia
Abu Lahab langsung otomatis ada budak ka Suwaibah. Oh mun cara jeria Suwaibah, mun bakna kabar tepak detik satia kia bakna epa lepas sabi sengkok dari perbudakan, bakna satia epa tetia orang semulja semardika nikah tanda buktena Abu Lahab ajak muljaakin agung-agungakin dek kabeber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setong bakto enalekana Abu Lahab ekiga iya seta Anas seka dima amimpe Abu Lahab. Tanya bi Anas rengkes careta kakak Lahab sambian kan pon sete kakak Lahab anapa sambian cek bunga na malam samangken malam Senin malam samangken mak cek bunga na sambian kakak Lahab tak jeriana sengkok Anas sengkok satia gun paparai dari seksa neng neraka sekak dimah sengkok ria Anas malam Senin ben are Senin paparai sengkok dari seksa neraka. Nanging Anas dari malam Selasa sampai are Ahad sore sengkok seksa Anas. Kalaban sabab sengkok aja muljaakin agung-agungakin deka kelahiranna tangponakan yakni Muhammad sengkok malam Senin ben are Senin paparai libur sengkok tak seksa neng neraka Anas. Engkau aroma sakasta satia Anas sengkok tak yakin dek katang ponakan seanya Muhammad bahwa Nabi ben utusan epon Allah subhanahu wa ta'ala. Pramila dari kepanika pabanyak tore asokor dek ka Allah subhanahu wa ta'ala seka dimma para rabu sateja fa insyaallah ngaule syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Nanging bu ibu cek ngabunga cek rak perak takok syafaat de akadia Abulah kun perak oleh malam Senin ben aresen nika para rabu takokna nika mun ngoleh na pasti ngoleh manabi ikhlas ongku aja muljaakin agung-agungakin dek kabeber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak angok-ngokan ngantos sampai kiai nalastare tak paleman tak kinjegan fa insyaallah ngoleh nggih mun kinjegan sampean tak oning oleh mik oleh malam Senin bener Senin. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda dua perkara setujui. Beda dua perkara sebedi sampai yaki bi beden gaule. Seka dimma seka peng situng hikmah daripada ajak muljaakin agung-agungakin dek kabeber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Ini kan nomor satu. Nomor dua, hakikat daripada as-sholawat. Setuju? Ongguan. Katanya kebinian. Minta lanceng napa benda. Kaulo tahun ini kayak Jember, Bondowoso, situ Bondo nih kak sampai ke Madura. Mentilatannya kebinian pasti nak aja pelanjong. Tanya kalian, minta abid nama saya kerja. Minta sedeng, minta sedeng ini. Pokoknya mun bikin nom nih kan, pepelen nih para rabu. Minta asa kerja kak kaula nyaman. Minta abid nggih kak kaula tak pati nyaman juga. Nggih, minta sedeng, minta sedeng. Sajam, 2 jam. Korang yang neng ben ke pusar ben ke selain kau lo paling mana gak ada gelak resore ngise pon
enten tak gose abid keng deng sedeng nggih perkara talampus kadu jam panarema nggih samoga napa saya sampai lagi bi beten gaula malam samangken bid'ah ben napa saya sampai yakin molot sabluna khusus epon neng paguyuban perukunan manungso amin Allahumma karena kalau todus karing sepo yakni asmana paguyuban perukunan manungso oning gak manungso sejatining manungso oning basera hah aduh berema bu mata oning gak sejatining manungso lega sejatining manungso yakni manunggaling rasa karena siapa manunggaling rasa rea sesat hah ayo popong bedek anom karena pasera paguyuban perukunan manungso nika sesat tina kau letak ngoden nangayada karena anapa maanya ma perukunan manungso karena pengen marukun deka manus Allahumma sholli ala Muhammad daripada kita tidak belajar manungso bisa jadi ataukah perak mapecah umat seka dimma geridu akatia zaman akhir nika berak geri jarok norok para rabu tore patepak tore kaji sejatining manungso seka dimma sejatining manungso nika manunggaling rasa enalekana kita pengkajian manunggaling rasa maka kaula bekal ta cetak deka tepo seli nepani kabek tibi karena pada andi ras Jingan nih kalagar kianom mon acara mayatas panggung saporana kiai mana bi beten kaula teka ngude di letas panggung keras kasar saking sargiman teka kasar gigi nya Allahumma sholli ala Muhammad lanjut ya kurang semangat lanjut alhamdulillah kaula samangken beranjak kepada hikmah daripada aja muljakin agung-agung dek kabeber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi yakni secara umum nikah memperingati kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi atanya gelu kabo ebo oleh nangaci sabulan benteng sambian napa gunana mulai beri na entar ka memperingati maulidur Rasul daka maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa gunana ka sambian oleh kerudung micek-micek oleh om napa oleh na selagian oleh napa oleh kopi oleh berkat wal berkati wal jajani wal buani aduh montabalang mate kahak ring sepo ke pusar mate kahak butuh hak nomor situng hikmah daripada memperingati maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah kaula tero kagilian jedenga syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi nikah nomor tung nomor dua hikmah daripada memperingati kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikah nyatana benikun
napa memperingati deka kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selahir nang Mekah sesede nang Madi setepakna kelahiranna tanggal 12 Rabiul Awal tahun ke benikun nikah para rabu nyamana pun ngai napa hikmah daripada kaula ngai-ngain selain dari kita tero ka syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaula juga tero ngai-ngaana nyatana kaula nikah lahir dari ka emma ben kaula asal dari ka mon pera oleh wal berkati wal jajani kebayan apa para rabu ya pera oleh wal berkati wal buani oleh wal kenyangi pera Allahumma sholli ala Muhammad nyatana beten kaula apol kompol cara panika sareng masyayikh sareng para ulama para guru-guru kita apol kompol malam samangken tade lain tero ageng sia ate nyatana dari ate peteng tero katera dari ate segeli tero kalecak dari ate sekotor tero kaber samangken sampean apolong bi kiai samangken mamicek depak keluar tak nyunto dek ahlak ke Rasulullah kebayan apa sampean napa tak berak pada Abu Lahab degian berak oleh malam Senin ben aresan mate kahak budu deki mentak walang macam-macam nikah para rabu kaula ate terole caa manabi ate kaula terole caa toreh kaula ngai-ngain nyatana kaula lahir dari kaem nikah seeko cak paguyuban perukunan menungso mulai oning kaula nyatana sejatining manungso akan tacetak deka manunggaling rasa seka dima dalam hadis nikah beda se adobu doef beda se asoheyaki juga beda se amaudu aki seka dima ampon masyhur ampon terkenal di kalangan awam seka dima hadis kak dinto man arofa nafsahu fakot arofa rob tahu kapi jolara masyhur sapana setau ka abane jadi pasti tahu ka pangeran saking sayang 1000 sayang sebagian coba matura nikah tak sampai anya taaki dek kaman arofa nafsahu tapi ekente biasana arofa tepak ka aropa da badana nyempe karopa benih nyempe ka Allah tapi nyempe karopa nikah bahaya na ya akhir zaman sapora kiai kaula tak temu orang kaula semerangi orang senyembe karoba sapora kiai ningi panggung karena kaula tatebenan tibi juga kaula mangki tibi seka dima oknum panggurun bergedok kebatinan seka dima alandasan montero tawa kaabekna Arya ayu ngaji kasengko tapi de bedena eke dia beda persyaratanna labun benang jarum dibudina tak lebur cepian oning gak cepian 1 juta 2 juta 3 juta 4 juta 5 juta beda nengi Al-Quran seminta persyaratan oning aga Allah beda berarti
mon bada oknum pangkurun cara kepanika berarti oknum pangkurun korang ngajar abala ke anom sadabu. Karena berlandasan kalaban dalil yal Quran Allah afirman ittabi'u malla yas'alukum ajraw wa hum muhtadun. Surat ya Yasin. Noro abana dek ka orang saya tak minta persyaratan apa-apa karena jeria petodu sebener. Ada caretana sampean montro kenal ka Allah kodungi balabun tak ada. Ada. Gratis. Engki perkara sampean asadeka tak ada apa jangan sampean. Bengki. Nanging tidak ada persyaratan apa-apa. Nikah para Rabu. Pramila dari kepanika kalaban badana maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai kita oning nyatana kaula dari kama kalaban nang dalam kitab bada abab seka dima abab epon dulur papat kalimo pancer da bada na eka sangku pancerani ka sia jerenggaan eka sangku pancera sia jerengga mentos kelu nyatana kalimo pancer ya sejati ning manung dosa degian marene temu degian nikah marena kau lah tanya ke bu ibu bu sampean terlahir dari gamma sebelum nabadetunya terlahir dari gamma sampean dari palangkangan bu Bapak, sebelum na beda nengi alam tunya, sambian beda nengi alam gamma. Ya alam ebo, engki bon tepak, taka bon lopot, ngi bakun yang gep tepak. Ya alam ebo, ya alam rahim. Sekadima ya alam rahim, nikah beda telok prosesan nika para oninga sambian kasanya tanah abe nace pasera cengeng ben kianom pasantai ben buru kenal kakaula nika saya kocak ceramah sargiman teka asar kasar gigi-giginya nyaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Atanya ka bu ibu kemon oning ajawab beri naminya boleh. Ungguan, bapak ni pak bapak bu ibu lebur kaum room. Nika bu hadiah bu. Alam rahim nika bade sapon apa prosesan bu? Aja bab telok lah, apa? Mbean aja bab telok. Niki, nika. Bapak. Bah, engki nikah nyaman namun nabri karo oman ki cara nikah koduna. Bada telok prosesan. Sekadima Pak Polo are kau lepak gunta gem nengi rahim nikah aropa mang Pak Polo are. Pak Polo are pole nikah a proses teti derebung. Pak Polo are ke dia a proses teti jasad nengi alam rahim. Sekadima Pak Polo are teti 100 du polo mana bi eken bagi dek kabulan nikah beda Pak Bu enalekana kaula ranta jasad umur 4 bulan nengi kandungan sekadima Allah afirman dalam Al-Qur'an fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi enalekana jasad nengi alam rahim jerala ranta maka ike dia rohanina kau lebih para rabu saja ike dia pamasok dek kaja
jasad. Nika gelu montor oninga kasanya tanah aba proses sagelu asal usulnya kaula siajarenggaan nika dari kama deki mulai oning mana bisa sampean pon oning dek kasanya tanah abana maka sampean deki bakal kenal dek pangeranna yang bernama Allah. Tina kaula mun sesat siap kalian tong. Mun pangajaran nakianom sesat siap kalian tong. Pong-pong beda bapak polisi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nika para Rabu. Enalekana Pak Poloare kaula pon ranta jasad ke dia rohanina beten kaula masuk. Masuk lebet ka emma kiae. Masuk dari lobeng. Buka tak buka. Bintap tak bintap. Panjegena macan pote. Napa ke dia? Saya kocak abuka tak abuka, abintep tak abintep, panjagana macan pote. Kama. Aduh, beremang ke besar. Allahumma sholli ala Muhammad. Kani kambian saya pas ko ngaku tahu kabe, namun tak oning lekak kalian jalan nale bedimah. Ontongnya gibada kianom. Penerus Al-Maufur lagi Haji Ismail. Sekak dimma beliau juga cap-cap orang sesat. Nikah penerus kianom. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikah para Rabu. Enalekana kaula umur 4 bulan nengi kandungan. Salana jasad rantah ke dia rohani kaula buka apong-pong nengireng sepo tibi ke pusar yang kepreng sepo bi kaula. Nika lebet nengi lobeng abuka tak abuka, bintap tak bintap, panjagena macan pote yakni neng ebun embu. Tengku sampean dilebajik na bu, dilebajik na keluar nika tengku montak bu telbuan, nggih lembu, nggih dur-dur. Karo saya kocak buka tak buka, abintep tak abin. Panjaga nama macan pote, kama macan pote nani ka otak. Aduh, puru tawong goreng dia ya. Menbola ada sama turana bade Sumenep, bade Sampang, Mekasan, Bengkalan bade kapi. Tantaretan kompol alhamdulillah. Salana rohani ke dia pamasok lebet bun embunan tongrep samucur badan pon ngodi ide ka anggota jasad otabena anggota badan ege dia pas anyamanya nyabah enalekana rohani mau di samucur badan anyamanya nyaba nalekana pukul puan pas anyamana nafas borom mama buroning sate aja nih kayak gaya borom mago Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa kau ngocol nikah? Karena banyak guru-guru kaula mulai sakseen nengi budi nengi bangkung nih. Engki. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyatana para Rabu saja seajarenggaan nikah gela asalla kaula dari mani dari bareng seena dina. Nginten. Mangkana tore semakna jasad teka pon tak genteng pada kaula keng patot sakoni bu. Ya kalau gila tak genteng kaula keng patot. Betawar aja. Patot cale maksudnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Thank you bu. Nikah para Rabu. Nyatana kaula dari mani. Mangkana mon pada kaula
Mun padene kaula nika tukang ceramah cara nika engki cece masoce. Karena kaula asalla dari man. Ben kaula eka dia jadak magadak. Polana penter padene kaula neranga kita reja bongsong. Enalekana kaula sombong tantona ngangkui pakaian nasaba. Iblis. Ana khairum minhu. Gimon sombong selendang ngaal Allah. Keng yang kui bi iblis. Eka goboy kalampi bi iblis. Pas eke dia mator ka Nabi Adam ka bapak jasad kita ana khairum min. Sengkok lebih bagus dari bokna dom. Karena sengkok dari apoi bokna dari tanah. Berarti mon orang penter pada naba-abaan nyale orang budu berarti tada bidana pentera ib. Allahumma sholli ala Muhammad. Nika mulai oning nyatana kaula asalla nika dari ka emma berarti kaula dari man. Nanging beten kaula sarang para rabu sateje cek ter kabeter cek sosa nyatana kaula emang asalla dari bareng seena nanging mon lanjut iaji pole nyatana kaula dari bareng semol dari semol je para rabu nyatana kamma kamul jeunna kiai coba manni dari napa asalla manni dari napa dari sarepate wa buah. Bapak-bapak, ibu-ibu, ador anggur, salak, somangka, gedang, ben sama jema, eke dia tasareng, dadi sarepa, sarepate nabas dadi mani, sepak bapak manina tagem-gem eka dimma pak bapak, bocah. Ongkuan bawa ni ka beniano ni ka ilmu, labo hebo relaungku ko, pola nang ko tak mancing nyarana ko. Ungguan nika ilmu ngil nong ngil tak temu angil bakal tatemu saking tila kareta temu pastena kona koko para ungguan dah tare tagem-gem kama bapak hah tagem-gem kama manina men tagem-gem kama. Ada saya bisa jawab? Ya Allah, bani ke malah saya beler. Beler jalanna. Lah telepongku saborana ke wifi bolana ke wifi tak sebut boleh gila saborana. Reng sepo kaula sabora. Nika. Tagem-gem gamma. Tanggem-gem neng tulang sul otabena tolang montang monyet ya. Lah delep-delepong goreng Mekasan sama Madura ya. Bani ka ilmu marena dadi ilmu para rabu saja. Dadi ilmu, ungguan dadi ilmu. Buktikan marena biar kita ngireng dek akhlak ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Cintre dari nikah benin apa nih pemanasan giantos kelumarena peti kapi para hadirin. Allahumma sholli ala Muhammad. Nikah para rabu nengi tolang mon. Manggana bede se tokang ngelena kuburan. Beda saya tepak ka tengkorak nama nusa. Saya kama saya teguh. Tolang mon. Karena disitulah Baitul Muqaddas. Di mana di situ tempat yang disucikan oleh Allah Subhanahu. Mangkana teguh. Karena kasa tagem gemaman. Seka dimamani a proses detija jasad. Bengki bo mulai oning ben ka asal usul lo bo. Mulai tak perak kerudung ret manceret bo. Entar kamu loten bo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nika para rabu.
Manabi etalek teki pole sarepate wak buan niga dari wak buan dari kama dari gabung gak ada pon saja renggaan niga kapi niga tetina gabung gak demaan kok pas cek gabunggaan niga beda dua macam dia bisa amanfaat bisa teti parodidana apa ya? Tapi cambukan ke dia tining kabungkaan nika dari bumi dari aing dari angin dari apoy dari Nur Muhammad sallallahu alaihi. Ya pantas reng matura sama tura rea seneng aja muljakin agung-agungakin dak kabar epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena nyata nama Nabi etalek teki ke atas nika kaula tetina nur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi kalaban landasan hadis qudsi epon Allah laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak. Cek saya ngata karena sabab nur rabana Muhammad sengko taat tetiaki 7 pertala langit dan 7 pertala bu. Ini kan ngaji ya, kau le pesen lagi bon bikin besar. Saya ingat ya, cek pate aja, engki minta ducem ya, engki jangan kau lo. Tapi kau le minta agak para rabu ducem monggo, monggoan. Alhamdulillah. Debakan kamma huru. Nah, kabungkaan An-Nur Muhammad ngi. Laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak. Cek saya ngata karena nur rabana Muhammad sengko taat tetiaki 7 pertala langit dan 7 pertala bu. Tining alam niga bara rabu nika beda du. Alam nika beda dua. Beda alam kabir, beda alam sogir, beda alam seraja, beda alam sege. Engki pantes kadang perukunan manungso nika kadang bioreng setaoning iko cak sesat polana kadang adobu apa cok Ka'bah bodo nengi abok kia apa bodo yabe apa bodo nengi beden ya nengi leres nyatana nikah caretana para rabu nyatana alam bededu alam kabir gini gak wak langit yang nengi atas nika bumi saya tidak nika alam kabir nyamana alam seraja beda juga alam sogir seka dima alam sekeni yakni sesa bangsa jasad nika bumi se alam sogir juga sesa bangsa rohani nika langi sesa bangsa alam sogir rohani nika langi sesa bangsa nengi alam sogir manabi nengi alam kabir beda bintangnya beda planeta beda bulannya beda mata arena juga nengi bumi beda butombuana bodo rebona, bodo gunungna, bodo songaya, bodo tasekna, bodo guana, bodo minyak jujungna, bodo minyak bulu perinduna, bodo minyak penyu orepe, ben sama cemah, nika juga alam sogir nika beda. Moni alam kabir, bodo bintangna, bulanna, mata arena, nengi alam sogir juga bodo minyak jujung, bodo minyak bulu perindu, bodo penyu orep, ben sama cemah, nengi alam sogir juga saking tak pakalwarai kanje, sehadir banyak sedengude. Babajer-ajer ya, mon minyak jujungnya sebode sate pakaluar, pas guna akiban saromban, manti alapyo tak baik kawan macam-macam
tak baik kongku. Engki mon se bujang, mon se kedon raji, tak pera dadi sal-salun wasal butun sal-sal dingrat. Tikal jok ngaji minyak, tore ngaji nyatana abe nia. Nggih. Nika para Rabu. Dadi nyatana kalaben sabab nurra Kanjeng Nabi Muhammad Allah kasokan nyipta 7 pertala langit dan 7 pertala bumi. Kalaben landasan nang hadis qudsi lain Allah afirman khalaqtuka min nuril wajhi. Sengko nyipta nur rabana jaria Muhammad min nuril wajhi jaria dari nur sengko Muhammad jawab si Allah. Wa khalaqtul asya ben sengko nyipta pan apan kapi jaria min nurika jaria dari nur rabana Muhammad. Dadi nyata bahwa beten kaula sarang para Rabu sateja nika tetina dari nurra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nurra Kanjeng Nabi dari Pasera, engki dari Nurullah dari Pasera. Yelat anu tibi ralaju. Pangarte tibi. Nah, eke dialah saya maksud kalaban sapa saya tahu ka asal usul la abana jera paste tahu ka pangeran. Beni pas laju aseme dimban madeteng robena sempelopot. Allahumma sholli ala Muhammad. Para Rabu sepo sarangan anom hadirin wal hadirat sebeten kaula amul jeekin. Nikalah hikmah daripada aja muljeekin agung ngakin dek kabeber epon baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai kaula angrabui dek ka majelis taklim cara panika kaula mulai sadar nyatana kaula tetina Pasera ben kaula terlahir dari karena likulli syai'in sababa. Karena kaula proses bi Allah nika lebet sabab Musa lebet mani gem-gem neng alam rahim Pak Polware abentuk jasad pas dia lahir reki sangang bulan bi ebu melana Kanjeng Nabi adebu ridallah fi ridal walidain suhdullah fi suhdihima. Dining senenga Allah nika abinareng kalaben senenga ring sepoduh jugan benduna Allah becikna Allah caremeda Allah nika jugan abinareng kalaben becikna caremeda pegele ring sepoduh panuktuk langi kaula Pak Mbok panuktuk langi kalau ilmu pangauningan sepon tertanam sepon panginjami bi Allah panuktuk langi ilmuna tapi kalau mon korang ngajar dek karing sepo dua parcoma saya nggak para Rabu ada dalil ridallah fi ridal mursid tada bada pastena ridallah fi ridal walida mangkana cao cana orang kona lamba bapak bebu guru bapak bebu geluh sambian mon bodoh kaulo kose empon nekem peler bahasa pora naga peler-peler kia gila bedeli sapora mon bean bodoh kiai nikah ngendep teku nggih tapi mun karing sepona bo anu aki bo napa mata balik sampean Allahumma sholli ala Muhammad nanging guru kita harus contoh kita harus takdeman kepada beliau-beliau karena beliau pakaka sepon Allah subhanahu tapi sampean jauh lupa beda bapak bebuna ka beliau-beliau juga sampean takdeman ngurmat jok orang ngajar
Tapi sampian juga sengak beda bapak bebuk na juga sengak cak lebihan dari beliau-beliau ben kaula. Sampian mun alebi kaula dari reng sepodua na. Sampian billahi wan nabi tak kira ridhoi bi Allah subhanahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa mae go bae? Garekan tel kok kula bola na koros ki. Garekan bongoi kula ko bae. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Nika para Rabu sateja tore kaula kaingain bahwa nyatana kaula tak laju aja renggeun cara nikah tantona kaula lahir reki dari ibu sekadim madepakkeun sangang bulan aejennya betarona taretan. Sampian dilopon cara nikah, dilopon raja soge gak madiga pas debadana lopa sampean karing sepodua nah. Pasera sema deti raja cara ke nikah. Emang sema raja Allah, tapi pasera pakai kesa Allah. Sema raja sampian pasera pakai kesa Allah. Sampian Athena sema odi pakai kesa Allah pasera. Beliau-beliau saya mau di Athena kau lebih para Rabu saja. Nikah gentena reng sepodua kita guru ate. Tapi jok lopai ke guru tolang. Sekadim mas sema raja kau lebih para Rabu saja. Yakni bapak sekadim ma benteng tolang untuk maraja kau lebih para Rabu saja. Kita ingki. Sekadim ma epu nikah nyusueh kau lebih para Rabu saja. Coba kau ngain sampian saja. Sebuktona yondong ki keni sampian Yosap berema sampian. Tak kerong sama keni. Kerong taretan. Kerong taretan. Belai kasihan nareng sepodua tade senandingi. Teka sampian pon lep keleben ngirebeena rajina teka pon Yosap-osap. Tak kira pada ben osa benar reng sepo bini. Mangkana tore kareng sepo dua tore cek korang ngajar. Ka bapak ben ka ibu tore cek korang ngajar. Montero nyuntua dek ka ahlak ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi